Hela, boru. Ya, boruku pertama ya. Sebagaimana kamu mengasihi mama, kamu harus mengasihi mertuamu. Ya. Kamu mengasihi mama, kasihi juga mertuamu. Karena mama itu adalah, ya, itu saya, mamanya si Gultom. Ya, itu pertama, ya. Yang kedua, ya, kalian sehati, sepikir, sejiwa, seroh. Kan firman Tuhan tadi, ya, nah, Tuhan mengasihi. Yang kedua, nanti kalian harus pergi ke adat, ya. Seperti tadi nyanyian, harus, ya, apa tadi? Songon? Ya. Hombar marhulahula, elek marboru, anak mardongan tubu, ya. Itu saja. Jadi, mungkin mamamu sedikit menambah. Ya. Iya. Ndang godang, boru. Nah, baru bahasa Indonesia tahu kan. Satu hal yang minta mama. Jadilah wanita yang bijak. Amin. Yang membangun rumah dengan bijaksana. Amin. Runtuhnya keluarga adalah wanita. Jadi, boru, kalau kau bisa bijaksana membangun rumah tanggamu, kamu akan berbahagia. Kamu akan bersukacita dan berkat-berkat Tuhan akan melimpah bagimu. Iya, boru, ya. Tidak banyak mama katakan, itu saja. Mungkin sudah banyak kata-kata firman Tuhan yang sudah kau dengar, ya, boru. Ingat itu, ya. Dan kamu, sebagaimana tadi kata bapak, sayang sama mama. Kamu juga harus sayang sama mertua, ya. Itu mamamu. Mama, saya mamamu, itu juga mama, ya. Jadi, ya, harus dijaga, dirawat, ya. Jadi, yalah, saya percaya, hela na burju do ho. Selama au mengenal, tidak lama, ya, kita berkenalan. Tapi hela na burju do ho. Dan jadi ma songon na hubereng i selama on, sebagai burju, pengayom, pahona ma jadi gembala. Oh, selamat tulang. Na burju-burju do hami Gultom i, nantulang. Jadi, saya percaya keluargamu na menjadi keluarga yang berbahagia. Molo bersatu tu dolok tu toruan, ya, sama-sama ma hamu menjaga eda i, ya, alo ni imana nama. Jadi hamu hela do muse siangkangan ate. Jadi hamu na dua ma na marawat na tua satu. Iya. Ya. Jadi songon i ma ate, sidohononku tu hamu na dua, ya, boru, ya, sehatlah. Iya. Iya, di helanami dohot di borungku. Tangkas naung dihatahon bapak, dah, dohot oma. Sian hami maningkopi hata bapak dohot oma. Dorang so dipasahat, ulos lumobi ma di ho, boru. Sai hatop ma ho dililiti andormu. Amin. Marurat ma ho tu toru, mardangka tu ginjang, marbulung tu siamun, marbulung tu hambirang. Sai dohonon ma, bintang na rumiris tu ombun na sumorop. Anak pe tong haboris, boru pe tung torop. Emma tutu. Sai dohonon ma songon hata ni na tua-tua, dangka ni ari-ari ma na peak di tonga onan. Badanmuna na dua na so jadi sirang, tondimuna i ma hot marsigomgoman. Emma tutu. Asa balintang ma i na pagabe tumadoshon sitadoan. Ari ni helangku ma gabe dohot borungku. Ala tangkas do hubereng hamu marsipaolo-oloan. Emma tutu. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Dung hupasahat hami annon ulos na ganjang, ulos torop rambu. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Baen hamu musik. Gabe, gabe. Tulang, laho inang, tubu singkoru. Tubu anak, laho inang, tubu amboru. Asa marluga ma hamu di sada solu. Mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Asa mangarade Bapak Peri Gultom, boru Hoping, ima ulos pamarai. Tua pangalaho. Malo-malo ma ho boru, marsiadopan, marsianjuan ma hamu, marsada roha. Burju-burju ho borungku, marsimatua. Tutu.